the Huruma altar when they are standing with the banners? Est-ce que tu peux mettre l'hôtel de Huruma où ils se mettaient debout avec les bannières? Look what they do in Kenya. Regarde ce qu'ils font au Kenya. They go in the morning with megaphones. Ils parlent le matin avec les mégaphones. Or they stand like this at the bus stop without saying one word. They don't say one word. Ils partent tôt le matin. Hey, thank you. Without saying one word. Ils partent tôt le matin à la gare de bus avec les haut-parleurs sans dire un mot. They go to the bus stop. Ils partent aux arrêts de bus. At the gate of the market. À la porte de marché. Without saying one word. Sans dire un mot. And like this, look. Regardez. It is dreadful. C'est effrayant. And it says, et il dit, repent, repentez-vous and receive Jesus et recevez Jésus in your heart. dans votre cœur. He says, God judges sin. Il dit, Dieu juge le péché. These are very senior pastors. Ça, ce sont les pasteurs principaux les plus anciens. Look like this. Regardez, ils sont là. Everybody in the market is passing like this. Toute personne dans le marché passe comme ça là. Say, wait. Ils disaient, oh. They are saying God judges sin. Ils disent, Dieu juge le péché. They are not saying, they are not saying one word. Ils ne disent pas un seul mot. Repent and give your heart to Jesus. Répentez-vous et donnez vos cœurs à Jésus. The Messiah is coming. Le Messie est en train de venir. God judges sin. Dieu juge le péché. Why do they do that? Pourquoi ils font cela? Because they know any moment the Messiah can arrive. Parce qu'ils savent qu'à n'importe quel moment le Messie va arriver. You must give everybody an equal opportunity. Il faut donner à toute personne une opportunité égale. To receive Jesus and change their destination. De recevoir Jésus et de changer leur destination. They know that this life is very temporary. Anytime somebody can die of hypertension. Ils savent que cette vie est très temporaire. À n'importe quel moment, quelqu'un peut mourir d'hypertension. They know anybody can die from an accident. Ils savent que n'importe qui peut mourir d'un accident. They know Ils savent that night is coming when they are not able to do this. que la nuit arrive, qu'ils ne seront pas capables de faire ce qu'ils font là. Run. Courez. These are very senior bishops. Ce sont les bishops les plus seniors, les principaux bishops. She's a very senior bishop. C'est une bishop très senior. Very senior. Très senior, il est très ancien. But you find her in the streets. Mais tu la trouves dans la rue. She took the title. They have a big church. Elle a une très grande église. But she took the title. Elle a pris son titre and threw to the garbage. Elle a jeté ça dans la poubelle. She's in the streets. Elle est dans la rue. And everybody is passing and reading. Tout le monde est en train de passer et de lire. Very serious. Très sérieux. The Lord is saying, le Seigneur est en train de dire, the urgency of the gospel. L'urgence de l'évangile